Hava atışıyla mücadele başlıyor. İlk hücum Galatasaray Doğa Sigorta'dan gelecek. Top Ty Webster'da. Sinan içeriye girdiğine Alex Poitras araya girdi. Zach August. Maceraperest bir pas. İstediğini alamadı. Göksel'in Köksal boş üçlüğü yakaladı. Göksel'in Köksal'dan isabetle geliyor. Poitras'ın üçlüğü kaçtı. Gary Brown aradan bırakmak isterken Göksel'in Köksal aldı. Aaron Harrison. Göksel'in yanında. Harrison kendisi gitti. Turnikeyi bıraktı. Kartal Özmızrak. Kartal iki kişi arasından şimşek gibi çıktı orada, turnikeyi bıraktı. Kartal. Sinan Güler boş üçlüğü yakaladı. Darüşşafaka. Sinan Güler üçlüğü gönderiyor. İlk kez kenardan. Ty Webster oyuna döndü. Topu da çaldı Ty Webster. Webster şimdi kendisi gitti o savunmacıların arasından. Çok da uzaktan başlamıştı aksiyonu ama turnikeyi bıraktı. Kartal havaya bıraktı. Smacı vuruyor orada Johnny Hamilton. Yarı sahada üretmekte zorlanan Darüşşafaka üretmenin kralını yaptı. Johnny Hamilton istedi, aldı topu. 5 saniye. Zach August arkasında, o da yeniden oyuna girdi. Hamilton kaçırdı ama kendi topunu tamamlıyor. Webster, Zach August'la ikili oyun. İşte smacı vuruyor Zach August. Yüzü dönük alınca. Ama eminim Selçuk Arnak onun biraz daha zorla, yapacaksa bir şeyi biraz daha zor yapmasını istiyordur. Doğuş Özdemiroğlu 3 sayılık atışını kullandı. Doğuş Özdemiroğlu. İki takım da yarı sahada gerçekten çok güçlü yaşıyor. Ty Webster dışında aslında herkes yaşıyor diyebiliriz. Göksel'in topu çaldı ama Göksel'in Köksal Berk arkasında kontrolü yaptı. Klasik bir Göksel'in Köksal basketi. Aaron Harrison. Harrison 3 sayılık atışı Johnny Hamilton'a rağmen isabeti buluyor. Aaron Harrison. Göksel'in savunmuştu onu. Ayberk'in yanından geçti. Johnny Hamilton'a asisti yaptı Gary Brown. Webster'dan uzun mesafeli bir pas. Poitras smacı vurdu. Kaçırıyorlar, evet, o bitiricilikle alakalı. Önemli ama istediğiniz şutu bulabiliyor musunuz? Kaçkada buldu, kaçtı. Zach August'un bloğu var Johnny Hamilton'a. Sonrasında topu da kurtardı Zach August. Göksel'in hemen gördü Poitras'ı. Alex Poitras kaçırdı topu. Turnikeyi bırakıyor. Zaten hücum reboundları artı 3 sayı yüzdesi ayak tutuyor. Bu arada 3. kez top çalıyor Daçka Buşehir'e. Sinan Güler yine müdahale yapmıştı. Sonrasında baskette geliyor. Kartal. Bu çeyrekteki 4. top kaybı Galatasaray'ın. Özdemiroğlu'na blok geldi Alex Poitras'tan. Onu göremedi Doğuş. Şimdi karşısında Ege var. Jared Jones 3 sayılık atışı. Jared Jones'tan 2 kritik üçlük 3. çeyrekte. Ertuğrul Erdoğan'ın yanında Ömer Uğrat'a da ayaklanmış durumda. O da takımı biraz daha motive etmeye çalışıyor. Kartal süre dolarken Kartal Özmızrak. Minimal farklar çok belirleyici olabiliyor. İlk yarıda o isim Ty Webster'dı Galatasaray'ın, ikinci yarıda Kartal Özmızrak Darüşşafaka adına. Berk Demir 3 sayılık atışı. Berk Demir üçlüğü gönderdi. 20'de 9 oldu. Diğer tarafta 22'de 5 Galatasaray. Bir de top kaybı geldi. Mola istiyor Ertuğrul Erdoğan. Kartal Özmızrak'ın turnikesinden sonra fark ilk kez çift tanede. Kartal. İpler onun önünde son bölümde. Darüşşafaka tek bende. Üçlükler yağmaya devam ediyor. Kartal Özmızrak. Şimdi Berk Demir. Berk fake, atış bulamadı. Doğuş 3 saniye. Kartal bomboş, topu yere vurdu. Süresi de var. 5. üçlük Kartal Özmızrak'tan. Poitras yanaştı ona. Aaron Harrison kendisi gitti çembere. Kimseye vermeden kendisi tamamladı pozisyonu da. Sinan'dan Berk Demir'e, tepede boş kaldı bir an için. Berk Demir de bu şutları atıyor. Sinan bıraktı, Bonzi Colson içeride. Jared Jones. Maç sona eriyor. Darüşşafaka Tekfen 85, Galatasaray Doğa Sigorta 71.